ट्यूटरिंग स्पेइंग है ना, वो सारा चीज़ मैं कर लेता था, लेकिन आपके पास आने के बाद और डबल कॉन्फिडेंट बढ़ गया कि भाई मैं कर सकता हूँ। बस फ्री हैंड दे दिए, आपके अंडर में अच्छे से कर लिए, सीख लिए। Bleeding happened, they handle very well. That's what I learned. And coming to the procedure part, they do give hands-on, and they everything from the incision onwards to complete closing of the surgical site. Definitely I would suggest early to come, come. शामें मलंग सी रातें